Halleluiah. Kipan nading Lai Siangtho khat hong sim ning. Efesa lian 4 a neu 32. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrih hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Panna thu hong ngen ning. Topa, nisim naisim nong kem den ka lungdam ung. Nangman tate nangman hoihtakin nong kem a, kal khat kal khat ka nasepna vuah ahi zong, ka sangkahna vuah ahi zong, inn ah om ahi zongin, ka hihna na bang, ka hihna bangbang uh ah nangman hoihtakin nong kem a, Topa nangman hi kote, ko hih khangno hun sungah nangman kipatna pan lai zong tawp dong hong gualzawhpih ka sa lai ta in cin Jesu Khrist min thu kong ngen uh hi. Amen. Paunak 14 a neu 9. Pilna e Pa, tawina le metatna nangma tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Paunak 22 a neu 8. Thuman lo khaici a vawhte in lungkhamna thuak uh a, amau hehna ciangduai amau tung mah tung kik ding hi. Paunak 14 a neu 9. Pilna in Pa, tawina le minthanna nangma tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Paunak 22 a neu 8. Thuman lo khaici a vawhte in lungkhamna thuak uh a, amau hehna ciangduai amau tung mah tung kik ding hi. Late nambat 125, tang 9-na. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a vawhsa khempeuh tungah hehpihna nei hi. Paunak 14 a neu 9. Pilna in Pa, tawina le minthanna nangma tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Paunak 14 a neu 6. Pilna nusia kei in, tua hileh siatna panin nang hong huh ding hi. Pilna deih in, tua hileh lungmuang takin na om nadingin nang hong kem ding hi. Isaiah 26 a neu 4. Topa Pasian in, Topa Pasian in eite hong huh tawntung ahih manin Topa muang tawntung un. Paunak 14 a neu 6. Pilna nusia kei in, tua hileh siatna panin nang hong huh ding hi. Pilna deih in, tua hileh lungmuang takin na om nadingin hong kem ding hi. Hebrew 13 a neu 6. Tua ahih manin kimuanna lungsim tawh hangtakin ka Topa keima huhpa hi a, ka lau kei ding hi. Kua in bang hong ci zo thei ding ahi hiam? Ci ngam ni. Sumpi apna nei ni. Topa lungdam ung, tuni nangma biakpiakna sung kong paina uh Topa ko i pumpi le ci le sa bek lo in Topa tuni kong kui kong khiatkhiat sumpite zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, hih sumpite uh Topa nangma kamzaina hong hisak le khamangthang tampi tak man theihna hong hisak giat ta in ci-in, ko nang min suang lo Jesu Khrist min suang hih teng nangma khut sung kong ap hi ka biak Topa Pasian aw. Ka bangkim na hi cih tawh Topa min phat khawm ni. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it dang om kei hi. Lungkham haksat ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suang hi. Kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei minthanna dingsak ta hen. Sorry. Sin ka lo ka chang. Hong bawlpa khat ka nei, hong bawl hi. Bangzah hong lenden hi, ama khut sungah om. Hong thei ka mi, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luan khite, hong dawn den hi sak ciang. Vana Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci, hong nusia ngei lo hi. Koi mun, koi mun pai leng, hong thei ka mi, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luan khite, hong dawn den hi sak ciang. Hong thei, hong thei ka mi, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luan khite, hong dawn den hi sak ciang. Vana Pa, vana Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci, hong nusia ngei lo hi. Koi mun ngaihsutna hong muk a luan khit teh, hong dawn den hi sak ciang. Lungdam ei. Khai le, i dingto dia le, praise and worship kipan ding ahih manin. Ai, na mit nei mu duh suak tuak lai sia le. Halleluiah. Thu ve ci tawh pan phot leng ai ve. Ready maw? Ai, one, two, three. Halleluiah. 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 A ve lai. Thum vei lai maw? Ready? One, two, three. Halleluiah. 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 Okay, okay. Siapa cih bang ngai leh, Mangkang pawlpite i hih bang leh, na kiangah te thupha pia inla, nang mi khat in thupha piak dih banga, nang na ut banga, mi khat in kei thupha pia lawm, nangma ut banga, na dih a leh pen lawmte kiangah thupha pia masa ing ci. Tua pen ken vanpi kiangah, Topa aw hih vanpi kiangah ci ding. Nang hi leh pen Topa aw hih na kiangah ci ding, okay? Na kiangah te kiangah Topa aw hih. Na min tek ut lo ding maw, ready maw? One, two, three. Topa aw hih vanpi kiangah. Topa aw hih vanpi kiangah. Topa aw hih vanpi kiangah. Khat vei lai. Topa aw hih vanpi kiangah. Amen, amen. Ready maw? Hun nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai nuam. Hun lungdam suahtakna om nong ompihna sungah. Khat vei lai. Hun nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai nuam. Hun lungdam suahtakna om nong ompihna sungah. Thumna tauna. Thumna tauna om nawn lo. Haksatna teng tui suak zo. Jesu hangin. Ready? One. Tua niamna pan hong lak tawh. Guan zo pen sa guan zo. A sang pen na a hong ton hi Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah. A thumna. Guan zo pen sa guan zo pen. A sang pen na a hong ton hi Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah. Hehpihna tawh kidim leh. Oh, oh, oh. Hun nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai nuam. Thumna tauna om nong ompihna sungah. Thumna tauna om nawn lo. Haksatna teng tui suak zo Jesu ah. Thumna tauna. Thumna tauna om nawn lo. Haksatna teng tui suak zo Jesu ah. Thumna tauna. khempeuh ah, hehpihna tawh kituak. Bass line, yeah. Nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai lua. Amah tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai. Lungdam suahtakna om, nang ompihna sungah. Aw, thumna tauna om nawn lo. Haksatna teng tui suak zo Jesu hangin. Tua nialna pan hong lak zo. Gualzo pen, sa gualzo pen, a sang pen na a hong ton Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah, tua nialna pan, tua nialna pan hong lak zo. Gualzo pen, sa gualzo pen, a sang pen na a hong ton Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah, hehpihna tawh kidim leng. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian khat khawm lai ni hang. Halleluiah. A lian pen Topa khat vei khawm lai ni hang. Ka mit tawh kong muh theih loh hangin kei nong lawng teh, kei nong lawng gige lam ka thei hi. Ka khut tawh kong lawng theih loh hangin nang bang ka lungsim sukha om kei. A piang, a piangnate ka thil thei lo hang kei a ding, kei a ding a sia na gel kei. Na khempeuh ka vei nga nong muisa. Nang a nong khempeuh nong pia hi. Kei nong itna in a lim pen sang lim zaw hi. Tui vot cim bangin ciamteite lak panin lim pen hi. Ka bangkim nang bek na hi Topa. Ka pukna suangpi na hi Topa. Nisim in na hoihna nong musa na khempeuh, na khempeuh tung thu nei pa. Na khempeuh nong hehpihna hangin tawntung itna tawh kei nong it hi. Na kha nuaipi tak nong hun hi. Nang na hoih hi Topa. A piangnate ka telkhil lo hang kei a ding, kei a ding a sia na gel kei. Amen. Na khempeuh na hoihna nong hisak. ken, huai mi tang nong thei hi. Nang na hoih hi Topa. Ka khualzinna hih leitungah huihpi langin kei hong nawk e. Nung le mai-ah meivompi in hong lialital. Ka khualzinna lamtawp ka tung zo diam? Sepna peuh ah langpang na ding, pahtawina sang gensiat tamzaw. Ka lei mit tawh en leng lungkiat huai lua leitung. Ka kha mit tawh en leng Pasian mu ing. Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw. Natsatna om lo mun hong hehpih aw. Vanlau Kha Siangtho aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong ompih in aw. Haksatna om lohna mun kikhin zo keng. Haksatna mual le kuang hong tantanpih in aw. Ka liamnate khempeuh hong ngamsak in, na angzung hong siang in aw. Ka khualzinna hih leitungah huihpi langin kei hong nawk e. Mual le kuang lungkiat huai lua leitung. Ka kha mit tawh en leng Pasian mu ing. Vanlau Kha Siangtho, Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw. Haksatna om lo mun hong lenpih aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong ompih in aw. Nang lo in kal khat zong kikhin zo keng. Haksatna, haksatna mual le kuang hong kantanpih in aw. Na liamnate khempeuh hong damsak in, na angsung hong sial in aw. Lungdam ngei Topa, nangman ka kim ka pamte ah Topa, nangman hiamna launa om mah taleng Topa, nangma min tawh Topa kicing kei mah taleng Topa, ko teng lialia Topa, zani nite nangma min phat thei zel ding Topa, nangma thu ngaihsun thei zel Topa, nong kikhop man ka lungdam hi Topa. Tua bek tham lo den ciang Topa, hun zang ding hi Topa, ka sianu Dim Khek Topa, nangman aw nangma hun zatnate Topa, patna pat lai zong tawp dong nong gualzo pih dingin Jesu min suan thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Mi na tam ei. Tuni bel hun teci panna kuamah om lo ei cianga nai 8 sat pan ai maw? Nai 10 dong khawng ci lo dia maw? Lungdam ei. Tuni pen themcik khat a tuam deuh khat cininah khangnote interview na nei nuam inah, tua khat a masa inah maw, tua tungtawn inah i lungsim sung i ngaihsut ding ci mai ni inah maw. Siaten Lai Siangtho thu, Pasian thu kammal tampi tak hong gen uhte tha i ngah mah banginah i tate tung paninah amau i nuntakna sungah mate bangci daninah kalsuan uh amau ngaihsutna bang hiam cih, khangnote ka zot thum le li om inah hehpihna tawh hong pai leu cin maw. Tang Kap Pu tawh, Tang Pia Piang tawh, tua khit ciang, Siamah Dim Bawi, tua khit cianginah Lia Esther Kim Nu, tua teng a mai hong paisak leu cin cih Jesu min tawh hong zawn ing ei. Maih khat tek lau unla pai vo. Tua tawh pan ni ei. Lungdam ei maw? A vekpi uh hong sangin hong pai. Siamah Dim Bawi, na man leng nong tuaksuk dia hehpihna tawh. Otsan tautau ni ei. Inn tungah, class te hah lai inah maw. Inn amau teng panpan leng hi lo dia maw. A tuam, a mai lam hong neh bo. Kei a mai ka din ciang kisuang ing. Ok. Pia Piang panpan ni maw. Ok. Eheu ci maw, lau maw. Lau vet kiu. I tengah i ute, i nute, i pate, mate, i naute a dinga. Nang i, maw, nang i nuntakna sungah na zat mate, khangno na hihna tawh, tua na zat teng dong ding hi inah a haksa question haksa om lo maw. Inah a masa inah, nang tu laitak full time sem na hia, part time sem? Na sep? Na sep a part time sem. Tua hi leh sang e le full time kah maw, part time a kah? Sang kah zong part time a. Tua, ok, hoih tak na ciapteh sak bo maw hehpihna tawh. Sang, tua hi leh sang na man nading kum bangzah bangin sam ding part time bek a kah ci le hang. Kitel nai lo. Kitel nai lo, ok. Tua leh, tua leh sang man lecin, kanto ni maw, sang man lecin. Sang man lecin, tua a ding inah, bang a le, gelkholhna, future planning, cih dan. Na ngaihsut giugiau a om hia, tu zawh kum 5 a ding cih khong ahi zong. A taktakin ci leng ngaihsut om nai kei. Om nai. Ok, ok, mah ci ni. Tua leh nang part time sem ci leng. Part time na sepna pana, gentehna a, nai khat 15 bang ci pak ni maw. Hi ding ci leng, mawtaw inah tun nu le pate i mawtaw zang na hia, ahih kei leh nang le nang a, bang a mawtaw inate zang na hia. Gas khong, insurance cih khong, tua khit ciang inah, nang i health insurance cih khong, lei na nei na, na piakna huhna ahi zong piakna na nei hia? Kei mawtaw ka zat pen hi leh, ka pa in dan a, a pay off khin, hi inah tuang ya, a insurance teng le, a gas bill teng bek, kei min tawh dan a hong koihsak. A gas bill nang le nang a pia inah, insurance nang min tawh lei. Suak ve ai dia? Insurance pen tua bek tel lo inah tuang ve ya, kei min tawh hong koihsak. Nang min tawh, ok. Oh, nang min om. Tua leh nang khasima, nang ngah sung pan inah, tua pen personal hong dong tawh kiban a hiang a, tenga omte a dinga, tampi tak huh ding ahi ciam maw. In khasima nang ngah sung pan inah, insurance ding ahi zong, gas ding ahi zong, ahih kei leh inn a mate nu le pate bill. Tun bill i kici ciang BILL. I lon S pa lai ciam maw. Ahi na bills hau mahmah ven maw i nu le paten. Tua sungah nang bang nam teng na huh a nu le pate tungah. Khasimin maw, khasima. Inn bill bek, ya ka pa in bek, dan a piak kul lo ci inah a tuang, tua kha ve ciang gas Gas bill kia len dana zi pai khong ciang, grocery te, dan te keimah sum tawh zang. Nang le. Oh, thupi mahmah ci maw. Tua leh hih dana khangno hun khawng tua khit ciangin ah kimawlna, no bang tu laitak kimawlna lawmta teng vua gym pai thei zel ci leng. Tua dan khawng na kimawl uh ciangin ah sum khawng na zang uh hia, khat gentehna in ah ko na nute gualgualte bang hi leng pen, sai khawng ka pai uh ciang i khat in i dai kha na pia e. In ah tu no pen American system dana gentehna a juice pek khat man na dawn uh leh soda i zong pek nih man na nek uh leh no a tek pia maw, ahih kei leh no, gentehna nang bang na lawm teng a ding piaksak maw? Khat vei ciang ko le ko pia a tuang, tamzaw beh, ko lei ding leng beh, mi khat in phei na tuna pan dana ki zel ziau e. Oh, tua pen kikhak kik maw, no le no teng kizel a kikhak kik ngaingai. Ok, tua zong thupi e. Tua le sum zat ciang gentehna bangin ah tu no tangval ci leng khangno hi in ah hoih nuam ding maw? Ci leng nik le puan khawng na lei ciang a branded te tam a man theithei lei na hia? Ahih kei a le kei ka innkham hi zah ahih ciangin ah hih tung pan kha khat a bangzah ngah ka hih man tua zah bek puan lei ning ei, lawngpen lei ning ei, khedap lei ning ei cin tua dan khat ngaihsutna maw? Nang i na innkham tungtawn in ah na ngaihsun na leina koici dan a na lei a? Van tam man lei se ngei khang dana, online pan dana, a tawm man zaw deuh. Discount a om nak a leh tate tawh a lei. Ok, lungdam mahmah ei maw. Lungdam ei maw, Piapiang. Tua teng zong pen tampi tak a ding pan nuam tuam ding maw. Na naute ahi zong, nu le pate ahi zong, aw khangno hi napi na tua dan na ngaihsun huai ve maw cih khat om veve ding maw. Tua hi na tuate ka theih bang a i hop sawn nop man ci ni maw. Ina hun nong piak manin lungdam ei maw, Piapiang. No problem. Tuna U Kim ci ni maw. Esther Kim nu. U Kim pen amah tun high school ahih ciang a, high school nih le college kah nih ka tel hi na. Tua hang hi na maw. U Kim in ah tun sang kah ci leng nang na sang kah kawm a, nunglam nang part time sem mate. He, part time sem ci leng nu kiang na sep lai hi zong, sum na ngah ciang a vekpi a nu le pate ap na hia, ahih kei leh nang i gentehna na deih computer maw, ahih kei a leh phone khawng maw, mate, ahih kei leh nang bang guitar khawng, music uk na cia guitar khawng leina nei maw ci dan. Nong gen thei dia? Sum ka ngah peuhpeuh bel ka nu le ka pa ap, amau ka kisamna khempeuh hong neisak lel ciang a. Thupi lua ei maw. Lungdam ei tua nong dawn. Tua khit ciangin ah, tua danin na na sep tak ciang nang college ka, high school man la hi nai lo in ah, high school, sorry, middle school hi pan lai mate tua na sep a. Aina, middle school hi panin tua pen, tua dan na sep tak ciangin ah, nai khat a, tua zah kingah cih na theih ciang nu le pate na hehpihna a khang na. Khang kisa. Za, za ni maw, i tate nasep ding hanthawn huai hi cih nopna hi. In tua pana zong cil pah idea. Nungak lua ci ei U Kim. Tua khit ciangin ah, inn ah e leh tua dana, nu le pate na theihsiam mah bangin ah, inn na om tak ciangin ah, u pen na hihna hi lo maw, personal, nang personal maw. Inn ah u pen hihna tawh kisai hi lo in, inn na om tak ciangin ah, nu le pate sawl mana inn na sem na hi a. Ahih kei leh, ken hih sem kei leng, ka nu le ka pa nasem hong cia leh, a gil uh kial ding, ahih kei leh inn nin ding, cia nang i theihsiamna tawh nasep hi zaw hiam, na nau a ding khawng? A tamzaw bel in ah ka nasep an wan khawng in ah, summer sung hi leh ka nu le pa nasem kei leh ka nau in ngak kei cia ken kha veve ciang an, inn a tun ciang a nek ding bawlsak thei kei leh ka nau zong amah le amah an bawl thei lo cia ken ka bawlsak den. Thupi mahmah ci. Na nau bang nang ciacia mah phan a hiang nang a na nau a ding an bawlsak hi lai nai ve maw. Thupi mahmah ci U Kim. Tua ciangin ah nisim i ne leh, ka sep loh phamawh hi cih lungsim tawh nasep a tam na, inn nasep limlim? Tam kei. Tam lo. Tua leh gentehna bangin ah nisim in ah hih teng ka sep loh phamawh hi na cih in ah bang teng a om a? Na phawk pak nih le thum. Ka sang lai teng. Na sang lai teng le inn nasep e? Nasep, kuang sawp hi ven, puan khep, kuang sawp, puan khep, puan sawp. Hem, hem. Tua ciang inn hah. An huan hi lai maw? Nisim a na huan na? Nisim Nisim a huan lo. Nisim a huan lo. Okay. Khat veivei maw. Tua ciangin ah nang bang free side nuamsa. Ai na, nang personal in ka free side ka ci ciang a long pant khawng, walking shoe khawng nuamsa. Mate, pasal puan vive nuamsa. Ai na, tua pen eite gel i kitheihsa e. I lawm, i ute, i nute, i pate nong theihsa. Ahi hangin ah khat veivei tak ciangin ah nu le paten ong sawl ciang ahi zong, sia nun zong kum simang ci den kei ka bil kham ta, na cih khawng a, na silh khawng a om ngei na? Thumanna tawh. Om ngei. Om ngei maw, nungak si cia. Thumang maw. Khat veivei bek ai dia. Numei puan khawng silh a hong kisawl ciang na khasiat hun om na? Ka neu lai khasia hi hang, tun bel ken zong nik khawng hong kisawl le nopsa lel. Lungdam ei maw. In i minam puan khawng na silh ciangin na lungsim sung Zomi ka hihna, hih ka puan in mi mai-ah kilangsak ding hi cih khawng na sang khawng ah, tua dan nang le nang khamuanna khat, kimuanna khat hong lut hia na silh ciang? Nuam na sa na? Nuamsa lo, kei lungdam ei maw. Tua le nang sang kah ding hi lecin, university a kah ding hi lecin, nasep tawh na thuah a khop sawm hia, sum ngah nasep tawh? Part time khawng nasem sawm mai. Full time a sang kah ding in ah, part time a na sem ding. Thupi ei maw, tua zong khangnote, middle school te hi zong, high school te hi zong, tua hoih taka i ngaihsut khol ding maw. Tua khit ciangin ah bang hun ciang, tun mawtaw hawl nai lo mate. Sinsin ta. Yes. Khat vei ni a khat na nun Facebook ah post mu e maw. In ah bang ciang na hawl sawm a, learner phi khin maw? Ong khin. Okay, tun drive license bek kisam ta ve teh. Bang ciang phi ding na? Khuakhal sung phi sawm. Khuakhal ciang phi ding. Oh, okay. Na hawl pah viauviau dia. Yes. Tua ciang ei le, ya na naute khawng, na lawmte khawng, kisapna khawng nei le huh ding na kizo na? Ya, ka nau park pai nuam den hi cia, tua ka khak kul ding. Lai sai. Ka nau park pai nading a, ka khak den nading ci pah lian ei, tua zong thupi ei maw. Lungdam ei maw, U Kim. Lungdam mahmah ei. Tua khit ciangin ah, U Kap ci ni maw. U Kap dong leuleu ni ei. Hun nong piak lungdam ei maw. U Kim in lai hong thuk vel lo nei cia ka dip ko lua ei. Kici pah ni ei pi tu. Okay, U Kap pu. Nang high school na kah ma, middle school hi lai hia tua na sep pen? Bang? Tua bang a le nung lam a, ka sang kah sung in ah, tua inn nambatte, spray kapte maw, ka sem ci ngei hi ve cin maw. Tua pen middle school hi lai na, high school hi ta maw? High school hi ta, tua. High school hi ta, okay. Tua ci leng, tua dan a sum na ngah masak penpente, nu le pate na ap kha na, ahih kei leh, koici danin na zek a, nang personal Bible hi ven maw, ahi zongin ah, i tenga vekpi-a theih ding a, hong hawm sawn lecin maw. U Thang ei. A tamzaw pen ken kei expense teng lakhek phot maw. Business expense sung pan a gas khawng, van a kisiatna, ka bawlnate khawng, tuate lakhek phot, tua khit tak ciang a, a lang ka nu ap in a, a lang ken kem. Thupi mahmah ei maw, sum ngah masak pen, a sum ngah teng a zatna kisam teng dok masa maw, tua khit ciang ngahte sung panin a lang a nu ap ci. Sang ei le full time, full a kah maw, part time a kah zaw? Tulaitak maw? Tulaitak. Ha. Tulaitak bang full lo liang. Full lo liang. Ka class ka lak thuah pawlkhat om. Oh, mawk peuhmah. Ha. Nasep tawh thuah lai? Tulaitak sem lo. Tulaitak sem lo. Oh. Tua ci leng sem lo ci lehang nasepsa sung pan a na mohphu ding a zang kik sawk ve teh, na save khinkhian teh. Yeah. Oh, na lawmte khawng tawh na kimawl ciang e, a vot khawng na taih ngam na le tua dan ciang? Ka ngaihsut phot kul de. Tua zong thupi veve maw. A sepsa, a thatang tawh sep ahih ciang a, pek khat pek nih zong a piak ziau ding haksa sa thei ta maw i tate in. Tua zong ka gen nop man, i pulak nop man hi ei maw, lungdam ei tua nong gensak. Mawtaw bill khawng ei le, na huh kha hia, inn ah? Inn ah bill ka huh lian bel. Ka uten mawtaw bill teng pia maw. Ken ka inn gas bill le kei mawtaw gas bill le kei mawtaw insurance i a lang. Mawtaw insurance i a lang. Okay. Kum khat a payment a bawl kai ciang ua. Oh, he. Tua payment due tak ciang ken a lang. Nang a lang pia. Tua pen nang gas zong nang le nang a thun in a, tua khit ciang a inn a gas bill khempeuh nang khasim a pia. Thupi lua ei maw tua zong. i tate nasep ding i train mah bangin ah, a sep tak uh ciangin ah, phone sap ahi zong, motor insurance ahi zong, tua khit ciang tua cih dan mah, gas ahi zong, liatsit ahi zong, tui man cih khong ahi zong, i piaksak ding maw, nam khat teitei ah, amau min tawh i koihsak ding, tua zong thupi hi cih i gen nopna hi. In tua khit ciang dena cih dan mah in ah, mailam ah tu zawh kum 5 ah bang planning na nei a, gentehna bangin ah, inn lei ding ahi zong, sangkah man tak ciangin ah zi nei ding ahi zong, kum 5 sung maw, tu zawh kum 5 sungin ah, nang i khangno khat na hi hangin ah, nang i na planning themcik khat nong hawm sawn thei dia? Tu zawh kum 5 bel college man limlim ding maw. College man limlim dingin na ta zawh te, tua ka degree ka ngahna tawh le ka minor ka painopna lam hi le bel inn lamlam le construction lam, real estate le construction development lam hi na, hopefully ken company tawh sem maw, kei a le kei a nei la ut tai, tu zawh kum 5 te maw. Tu zawh kum 5 ciang maw. Tua le tua dena tua na gen tawh kisai in ah, na kanna ka cih ciang inn khong inn lui lei dingin a puah ding cih lamsang maw, nang i own business ding a, nang tua dan a na kanna kipan nai na? Tua ahi ding dan bel tampi tak om maw, lam tampi tak om in a, yang ken ka hih nop zaw hi le pen new construction development te la ut zaw e, inn leitang lei phot dingin na tua pan a, tua area te, bang ci dia, real estate market a hoih tuak a le maw, a inn lam kik zaw, ai kia le a land kem dingin na, hi warehouse te dan a bawl ci dan, dan khong lunggut zaw. Na sia mahmah i maw, khangno khat hi in i tate hi napi in ah amau a muhna uh na na sang mahmah ta maw, in thupi sa mahmah ing ei. Tua ciang nang zong puan khong brand khong deih thei ci leng. Ai na, tua pen puan khong na lei ding ciang a brand en in ah na deih mahmah, gentehna khedap bang, Nike bang deih mahmah na hi ve vo maw khangno ten. Tua dan ciang na tua lei ziau ngam maw, ahih kei leh ngaihsunsun phot in lei? A dawn hakna. Ken bel tua dan a brand dan a bel tel lian lo. Ken khala kei la design a tel ziauziau. Na tua cia a tam man te bel tam vei ngaihsun phot. Khedap pawlkhat te bang hi le ka deih te in za thum thum man ahih ciang. Summer sung i sep lai hi le nai 4 sung tak nai sa, ni sa lak a i sep kul ahih ciang a, tua dan a ngaihsun. Tua pan a, a yang, ken bang puante a van ka lei ciang a za val spend nuam lo tam zaw. Za val a le tam man lo ta. Za val a le ngaihsun ta. Zawk ve. Okay. Thupi mahmah ei. Tua le, khangno hun ahih ciang a, khangno hun sung khawng ah na kihel ciang na lawm na gualte tawh, na lawmte mah tawh kibangin hun na pia zo na kisa hiam, ahih kei leh pia zo na kisa kei na? Tu dong bel pia zo kisa mahmah ing maw. Nidang a biakinn huhna teng khawng tawh, tuamtuam teng tawh, eng bel tun pai toto te thei lo maw bang ci tam. Sani ni khawng, sang in ah activity tuamtuam om tai ciang a. Nipi ni bek hi mai tak. Lungdam mahmah ei maw, na thu mun hun nong piak uh zan niang hopih lai hong khak in ah nong pai uh maw, a thupi lo tawh kibat hang a thupi mahmah ei. In ah sum a na cihtakna uh maw, tua khit ciangin ah na hun uh manpha taka na zatna uh, tua khit ciangin ah na thatang uh mate, koici banga zang ding ci na ngaihsutna uh ahi zong, tua khit ciangin ah, dena U Kimi cih dana nu le pate i hehpihna khang mate sum i zon ciang, tua khit ciangin ah lai i sin a haksat mahmah, tun no nu le pate bangin ah lai sim un, lai sim un ciang ong sawl uh sanga no le no na theihsiam uh a na sep uh khawng tamzaw thei ding e. Aina amau i ong lamlah lian sanga no le no a hanciam tawm cih dan mate, hihnopna tawh maw, hanciam in tua pen, khangno na hihna uh tawh thupi hong sa ing maw. Tua khit ciangin ah no gual mi tampi tak siatna tung hi napi in ah, a hiang no pen Pasian mah mitsuan in ah nu le pate hehpih in ah nu le pate panpih nuam khangno hih bang kinei kha, ei pawlpi sungah hih bang khangno nei kha ahih manin ah lungdam mahmah, nasep na bawlnate uh maw, na mailam uh i biak Topa Pasian thupha hong pia ta hen uh maw. Lungdam ei leh na pai kik bo maw leh. Okay. Siamah Dimbawi hong tuaksuk nai lo hinte maw. Siamah Dimbawi zong ka dot nop mahmah khat a om hi in ah, ama pen a tuam hi in, a yang hong pai a khan man lo hi in khan cin maw. In ah bang hanga amau teng tua dong nuam in ah ka lungsim sung suak hiam cih leh, tua i gensa mah bangin ah i tate pen nu le pate in ah it lua maw, na a sep ding uh, bang a thatang uh en pammaihsa lua e. In amau pen a neu lai vua deihtaka tat cihtak i tat ding maw, tem bang hi leh tat, nak tat mahmah leng a hiam mahmah dan in ah i tate pen na semsak ngiat ding, inn na zong semsak ding, sum ngahna zong semsak ding, tua khit ciangin ah mansak ngei lo ding maw. A lai et uh nu bang tawm zaw kik zaw zen ding. Tua dana nasep pen bantaka amau i sep dinga koih ding in ah, tua sep lohna tungtawn in ah hih tuan nasep ding tua kisam lai, tua kisam lai cih danin gen hi lehang i tate pen amau pil le maw, ei sang a khuak uh manlang zaw. Tua ahih manin ah tun bang tua i zak pak dan mah in ah amau teng bang high school a kah uh pana part time a na sem uh, tua a ngah uh sumte pen nu le pate pia ci. Pawlkhatte bang tun na sem napi nu le pate a pia lo a ap lo tampi tak kiom ta maw tu hun ciang. In ah thupi sa ing i tate pen i hilh kei hang ci khang in ah, ahi zongin ah ei hilhna ciang tawh kituak dingin amau pen, amau muhna pen nu le pate tungah hong lungdam siam mahmah uh hihna, khangno hun ahi zenzen hangin ah nu le pate tamzaw ahih manin ah i tate khangnoten pen nu le pate i thanemna, nu le pate i bang ei a, i van gik pen hong theisiam lua uh hi, hong puakpih lua uh hi cih maw. Tua kum 8, kum 9 a pha naupangten zong nu le pate haksatna, nu le pate i kitotna ci ni e, a sia lamin gen lehang i kikamtamnate khempeuh pen amau a lungsim sungah na kholkhol hi. Na ciamtehteh uh in i nu le pate bang kammal tawh kitawng thei, bang kammal tawh kinial den uh, bangin ka nu le ka pate sosak hiam, sum maw, thu le la maw, cin amau a lungsim sungah na koihkoih. I kihona hong en cik uh in ah, tua pen i tate, milim bang hileh, a neu pana mate bangmah thei nai vet lo. Nidangin zong gen hi hang, laidal a siang, laidal tung bangmah a ki-at vet lo khat dan ahi ve i tate pen. Siang mahmah uh. Tua sungah nu le pate kitot za ei, sum le pai tawh i kitot za in ci ei. Mate, tua khit ciangin ah, i nupa i kilem lohna tuamtuam hong za in ci ei. Maw, thu tampi tak tua a zak teng pen hih tungah kibehlap, kibehlap, kibehlap ahih ciangah dim mang maw, kikui mang ta. A kikui mang uh ciah a lungsim uh pen so mang maw. In lungsim koi pen man, koi pen man lo cih zong a thei lo i tate sungah tampi tak om in ah. Tua bek tham lo in ah, sang khawng a kah uh ciang zong a lawmte lakah thu kigen hangin ah focus thei lo maw. Thu a kigen peuhpeuh sia, siamahte zong a mai uh en thei lo, a ngaihsutna ngiat uh om lo. In ah nu le pate, nungkal mahmah sungin ah Facebook ah ka suahsak khat nong tadih thasak khau hiam thei lo. Tua pate i a thupina a genna hi in, pate ni ahi zenzen loh hangin ah, pate in na gamtat dan, na inn sungah na tate tungah na hih dan lianin ah, na tate pen tua tawh hong khangto, a lungsim a ngaihsutna sungah tua bekbek om in ah, tua tawh hong khangto hi hi ci. Na tate mi dik ding, mi thupi ding na deih leh, na deih dan liana panpih ding. Kampau dan, om dan na deih leh, nute sem zong, numeite bang kamtam mahmah i cianga, i taten i pau dan, mi i gensiat dan. Mate, numei nih le thum omna le mi kigensia cin. Tua dana i gen khempeuh, i phone kiho khempeuh, amau i, denai ci amau i computer sungah, a khuak sungah na kithun ngiat ahih cianga tua in pen ninsak kei. Ei nu le paten mi mai i pai tak ciang i kitheih loh hang, i taten ka nu in tua pa gen siasia, tua nu gen siasia napin a kimuh ciang tua ci ve aw. Ka pa pen tua dana kamtam mahmah, ka nu pen tua dan kamtam mahmah napin, ei hang tua dan ci ve aw, lamdang tak ei. Ka nu zuau khe mai ve, ka pa zuau khe mai ve. Tua hong mu den ding un ahi ta. A kam uh pan i tate ciang gen khe ngei lo. Ahi zong amau tua tawh hong khangto uh. Ka nu le ka paten hih dana khem ahih ciang kei zong ka hi cih ding hi, hong hi ta. Ka nu le ka paten mi mai-ah hi ci ahih ciang, inn ciangah la gen siasia, mi mai ciang la ahi ding bang cih dan, tua dana kigen ahi zong, thu khat peuhpeuh ahi zong, nasepnate ahi zong, tuate khempeuh pen i taten za den lua uh ahih ciang tua khempeuh pen amau ngaihsutna sungah hong liattoh uh tak cianga ei sisan mah hi ven. Mate, ei tate mah hi ven. Ei gen teng amau lungsim sung om ding e. A siate kimawhsak, sangate kimawhsak, tua ci, tua ci ci. Ei inn sung pan nai tamzaw i tate ei tawh khang. Ei gen, ei lungsim bang vom lo, ei gen khempeuh a vom lo dingin i tate midang mi ta hi lopi, ei ta mah hi ven. I tate lungsim a hoih kei leh, ei a nu a pa i lungsim a hoih loh mana a hoih lo hi lele maw. Theisiam hang mate guai. Ina, cinopna i tate pen ei i vawh bang khaici tektek mah hong po ding hi a ci nuam hi ngei maw. Ina, i Lai Siangtho sungah a gen mah bang ina, na vawh khaici mah at ding hi teh a cih mah bangin, i tate pen bangmah thei nai het lo, ahi milmel. Pasian in i pattah ding hong piak hi napin, tuate pen thu muammuam, thu muammuam. A theih loh kala, a zak khempeuh uh, thusia thupha khempeuh, a bil sung vuah, a khuak sung vuah om. Tua pen, tua tawh khangto, mi mai tak cianga, denai gensa mah, tua teng khempeuh om tak cianga, nu le pa teng khem thei ta. Mi teng khem thei ta, sia teng khem thei ta. Mate, uzaw teng khem thei ta. Khemna koi pan kipan maw. Nu le pate mahmah in mi mai-ah i nuntakna tawh i lah loh man i taten tua dan lian mah hong lak kik hi pah hi. I taten hong khem le zong ken ka nu ka pa khem ka hih ciang ka tate tung pan a at kik ka hi i cih theih ding. Koici danin lampi man tawh totpih thei ding cihna tun nung lama, Sian, Sian bang hi paka le Sian a cih pa ci mai ni. Facebook ah hong kah den khat khangno khat tua pa bang. Aman a genna man mahmah hi ve. Pasian nasemte inah, ahi zong mate, makaite inah, thu a gen tak uh cianginah, tua ci, tua ci cin gengen napi inah, ahi zong hauh nading lampi, mihoih suah nading lampi, hong hilh lohpi ci e maw. Gengen a hoih lohna gengen napin, i hoih theih nading, i kalsuan theih nading lampi hong hilh lohpi ci e. Tua hi cianga, ei mahmah a kisam hi hang cih maw. Nu le pate, ei mahmah a kisam hi hang. Tun i tate bang, nu le paten a hilh tangtang a na om mah banga, a na hilh man lo zong om ding uh hi ve. A hiang amau muhna ciang tawh hanciam inah, nu le pate huh nuam, i bilte hong theisiam, hong hehpih cih pen, Pasian in i pawlpi sungah thupha hong piakna, i muhkhakna ci ni maw tua a gen nuam lua, le, i tate i a hoihna, a hoih lohna i cih pen. I tate mihoih hong suak inah, khangnote mi citak hong hih theih nading uh pen, ei nu le pate mah kisam hi hang. Tua mah bang inah tun bang khangnote sungah, khangno hun cin, khangno tam lo nu le pa kitam zaw. Khangnote bang lawp mahmah ding inah mate, hong hi ziahziah leu kilunggulh. A hiangah i tate pen, bang hang lawp zo lo cih khong, pawlkhat khat in a tuamtuam a kigen ding ahi ve. Ahi zonga, a hun zui mate, a hun zui hin koikoi ah ahi zonginah, tate Pasian thu biakinn a lawp theih limlim nading unah khangnote hih banga mun pia mate, hun pia a, tun music tumte bang mate, naupang thei mahmah uh maw, thupi mahmah uh, hong mu, hong thei, hong zate inah khangnote thupi sa mahmah ung, naupangte mate music hi dana music siam na hau uh cinah a gen uh khawng i muhkhak, i zakkhak tak ciang ei hih theih a om lo hang ki-angtang mahmah e. Nu le paten angtang mahmah, makaiten angtang mahmah ding hi cih, i pawlpi buin angtang ding hi cih zong a hoih lo tawh a kibat hang, a hoih lo tampi sung panin ah zong a hoih tampi takte i muh ding. Thu i gen tak ciangin ah i gen a hoih lo ci kei ni in ah, ei bil tawh a kituak lote kiciamteh e, sese a maw. A hoih kiciamteh lo. Thu gengen dingin nam 50 bang gen ding. Tua sung pana kei san theih vet loh thum le li om kiukiau ding ai ve. Kei hong sukha mahmah. Ai dia, kei hong sukha mahmah, kei ka nuntakna tawh a kituak vet lo, kei ka san theih vet lo nam thum khawng om ding ai ve. Tua pen ken tua bek gentehna bangin i tengah siapa mah, siapa gen ken tua nam thum bek a mi a huat cih taka hopah a gen khempeuh, a dang 47 khempeuh pen a hoih a mu nawn lo. Mate, a gen khempeuh a sia mu gai. Bang hang, kei hong sukkhak thum teng hang ai ve. Mate, tua dan mah, i tate tua bang lungsim a neih loh nadinga, ei tua ci khin hi ciang en i tate tungah tua bang hoih lo hi. Mihing pen sia le pha a kithuah den hi hang cia, i kam ngiat pan gen ding, kei hoih den lo hi ing. Kei pen perfect lo hi ing, a perfect pen Jesu bek hi. Na nu zong hi lo, na pa zong hi lo hi ing, i cih ngiat ngam den ding. Khangnote zong kei pen perfect hi lo hi ing. Ka nu a lungdamsak pen, ka pa a lungdamsak pen hi lo hi ing, i kicih theih den ding tua thupi sa mahmah ing cih. Tua khat pen kigen nuam hang e. Ina, Lai Siangtho cisan nina, Lai Siangtho Korin nihna a lian 7 a neu 1na sungah, tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah-in Pasian zahtakna tawh nungta-in siangtho sinsenin om ni ci. Hih ka deihna in ah, Lai Siangtho kammal tungtawnin i tate, khangnote sungah hi zongin, ei mahmah hi zongin, pumpi i cih ciangin ah, ci le sa lunggulhna nam tampi tak kihel ding a, tua sungah leitung mihing i hihna ci ni ei, i inn sunga nisim i nuntakna khempeuh kihel ding a, ken ka gengen hangin, kei ka zuih zawh pen a gen hi loin, kei zong ka hanciamciam mah ka gen. Tua ahih manin ah, nisim in ah i nuntakna sungah i hanciam den ding a kisapna. Sia J.M. Pau pute nupa i thugenna mah bangin ah, nupa khawng kum tam semsem, i kitheih lohna om toto hi in ah, i sih dong kisin toto ding, ki-en toto ding hi hang. I deih bang lian, kei deih bang lian mi leitungah om lo ding. Nang deih bang lian mi leitungah om lo ding. Tuni-a i lungsim zing ciang kibang nawn lo. Tuni-a i deih khat zing ciang kideih lo. Tua dan om ahih manin ah, pumpi cihna sungah ci le sa lunggulhna khempeuh, i ngaihsutna khempeuh pa ahih manin ah, tuate pen kei a bek i cih loh ding Pasian deihna hi, hih kammal in ah hong gen hi cih leh, nek le dawn zong pasak ni e. Nek le dawnna ah, sa nekna in mawhna hi lo ci photphot ni e. Zu dawnna in zong mawhna hi lo ci ven maw? Ahi na leh hi maw hi lo? Kua tengin hi sa? Zu dawnna in a dawn, sikan tawh dawn theite a din cidamna hi napi-in ei miten pen zu dawn kisiam lo ci sak se hi ven maw? I dawn ciang en kham a dawn. Zu in ei hong leh dawn kik. Tua tak cianga bei ahi na, i neih i lam khempeuh bei. Mite in zu a dawn tak ciang cidam nadinga dawn. Nung in ah Nu Lun Tawng tuni kikhawm thei kei in, Nu Lun Tawng i a gen, a nasepna uah Benihana ah, tua gen pen thupi sa peuhmah ing maw? Ei pen zu i dawn ciangin ah, zu lei in ah, sapitui bang hi leh lei in dawn ziau. Mate, ci ahi ve. Ahi hanga, hih zu saiten, sorry, Benihana a zu pen nam tam cih tak tam om zihziah hi ve, sim zawh loh ding ci ni e. A wor, a hi, a nanya na dim zihziah. Tua pen hong sinsak ci maw? Hong sinsak in ah, tua pen nam sagih ci maw, nam giat ci maw, hel ci ahi ve. Aktui sial tawh, a sunga a tuicik ci hang maw, a tuicik tua a yellow color pen pa lo. In ah, a tuicik pa lo in tua a kang teng tawh, tua bek le tua zu nam guk nam sagih a hel teng zauzau phuansak maw? Leih leih suak ve niangtui i bawl dan a. Leih leih in tua pen phuan nuai nuai ci. Tua khit ciang tampaya khong khah ci ahi ve. Tua dawn tak uh cianga a sisan sungah a kisam i tha, ei mihingte pen i tha bei baih mate, kisam sadat a kisam mah banga, dat a tuamtuam kisam ci ni. Tua dan mah i pumpi a ding nasep gim khua-ul sa suak dente hi zong, thatang a zang mahmahte cih dan ahite hi zong, tua dan pen tua banga a namte zatui a zangte kidawn hi ci-in ah gen uh in ah. Tua pen tua pet khat pen a dawn uh hanga, tun ei bang ci ni maw, zu dawn thei, cinopna a, a dawn thei bang i om khak zenzen leh, tua bang pen dawn le hang i kam hong nam pah ding ahi ve, i kianga mawtaw sung a tuten a nam za pah ding ahi ve. Ahi hanga a genna ah tua zute pen i dawn hanga a nam kiza lo ci. Tua ciang kikham lo ci maw? Zatui a dawn uh ahih mana kham lo. Tua ahih manin ah ei pen zu i cih khong en zatui a zang thei lo. Siatna zang i hih manin ah mi gen siatna khong mawhnapi hi napi-in mawhnapi a kingaihsun kha lo. Zu dawnna khong mawhnapi mate hell gam tun pah nading banga kigen. Aina, cih khong, ka gen nopna a kitukalh khak leng maisak un la, ong sang siam un la cinin maw, nek le dawn pen ei le ei i limit i kitheih ding thupi hi. Kei bang tun ka thau mahmah hangin ah ka an nek bang pen tulaitak bang sa ne vet lo. Sa tang bel hi lo maw, hua duen cia a tang hi lo kai maw. Ahi zong sa ne lo. Sa ka nek loh hangin ah ka pong a kiamna kiam kiuhkeuh lo. Mi kiam ziauziau thei ta le ei kiam thei lo. Nungin zong siamahte kiang gen kai ve. Mi gawng nuam ta le ei kigawng thei lo. Mi thau nuam ta le amau thau thei lo. Tawmtek khawng kihawm thei leng kici e. Tua cianga an nek mana kithau ding hileh kei peuhmah thau lo ding kai ve. A hiang moh nek mana thau hileh bel thau thei maw. Kei le huah Zobawipa maw. Zobawinu zong hi lai e. Ka thum vua moh duh. En moh a om nak le bel an sang duh zaw dan hi ung maw. Amau nupa le kei bel moh bu dan hi ung e. An sang a kiduh zaw cih bang. Tua in hong thausak ding hi le la ka neu pan ne ina bem tawng cia pha ding kai ve. Ai na, hi lo maw le. Moh ka nek man bek a thau ding le bem tawng cia pha khin ding. Ka phana le bem tawng cia pha sam lo. A gawngte le thau nuam kisa. I thau thei na. Kithau thei tuan lo. Tua bang dan ahih manin ah i pumpi a ding a kisam, ei ci le sa i kisap pen i theih ding kisam ka cihnopna hi zaw in ah, sadat i kisap le sa nek ding kisam a, tui pen i pumpi a ding a hoih pen ahih manin ah, tun kei bang ka pong 200 val ahih cianga tui pen ni khat a awngsa 100 sang a tamzaw ka dawn ding pen kei tavuan ahi ve. Awngsa 100 sang a tamzaw ka dawn zawh kei a leh tua pen ka tui nek a man lo. Na pong pen pong 90 a phak leh tui pen pong 90 a phak leh na pong i a lang lian awngsa 45 na dawn ding ahi ve. A kitelsiam ia, cidamna tawh kisai ang gen to dihdih hi nge. Tun Sia Cincin bang ka um mawh 140, 150 khawng nai dia Sia Cincin. Ka um mawh hi. 150 khawng hinteh. 150 ci leng, ama i a lang ci leng. Bangzah hi ding? 75. Ai dia, 75 awngsa a dawn kul ahi ve. Tua i ciang nisimin ah i dam i ci a dam nop leh an zong ne mah ni, coffee zong dawn mah ni, niangtui zong dawn mah ni, ahi zongin tui pen na pumpi na body i a lang lian, awngsa a lang lian na dawn loh a phamawh hi cih maw. Tua tuni an na tua tip khat kigen cin hi. Tua khit ciangin ah pumpi cihna silh le ten zong pa maw. Ei pen Pasian hehpihna tawh siate hi zongin, ong zin ong vakte khat peuhpeuh hi zongin ah a gen theih den uh silh le ten pen zong siang sitset uh teh ci maw. A hoih bekbek kisilh zo lo hi. Ahi zongin i sian den ding thupi hi maw. Nisimin ah khat veivei ciang zi khawng i pai ciang i meh kanna ngapik khawng, mate lo thang kan khawng kang in ah tua tawh zi taipak i meh i pumpi tung i lu a nam viauviau ahi ve. I gei ang mi hong pai leh ci kei uh, ci phei kei uh e. I lu a lo thang kan na nam ahih cianga, zasan kan khawng na nam ahih cianga en tun lo hi ve hang. Tua tawh zi pai i gei a ten ci kei khesia pana ei la kisuang gige, la kigen khe ngam lo maw. Ahi lo dan khat a om phiauphuau cih khawng i silh lei ten zong tua nisimin ah mate tua zong kisam hi cih maw. Kei zong ka kisinsin mah hi, haksa sa mahmah ing. Tua zong i pumpi a ding kisam hi. Neih le lam ci ei. Neih le lam ah themkhat gen nin la. Tua sung bang gen nuam ka hiam cih leh, pawlkhatte in ah Pasian hehpihna tawh thupha sangin nupa in na sem om hi hang. Khat bek a sem om hi hang. A zek thei zaw deuhte, ahi zong kumpi huhna ngah zaw deuhte in neih le lam, van le na nei zaw deuh pah hi hang. Nikten puansilh ahi zong, van tuamtuam ahi zong nei hi. Ahi zongin tua i income pen hong pongman den ding hi lo ahih manin ah, mate, na pen pai ziau, pia ziau, tam mahmah e. A kituah khak le na ka cih dan a, i gen tampi a hoihte la lo in, tua a hoih lo penpen na la sese lo ding maw. Tuate na ciamteh sese lo ding, kipuah sawm ding. Na khawng paih ding bekbek a ngak la om e. I zat lopi paih ziau ding ahi ve. Hihte khawng zang lopi paih ding ahi ve. Ahi hang sum tampi tak tawh i lei ahi ve. A kipuah thei lai na. Media te na puah thei lai uh hia? Kingah lai ding maw? Original price sangin ah hih puah le hang bangzah bei ding. I puahna pen a thak i lei zah phial a mat le bel paih ding hi pan mah ahi ve. I vante zong, i tutphahte khawng zong, ko bang inn nuai-ah an neksa buaite bang a khe khat kitan, li hi in ah a laizang a nanna khat kitan ahih cianga kitu thei lai, kizang thei lai, Kei dana a golte tu kei peuh le hang lauhuai lo le laih cianga kilingling kei peuh le hang maw. Tu cih pen tut ding e, tutna cih i tut khinkhian ding ai ve. Kiliklik. Mate, i tut phah kisia, bang hang kisia, om gige lo hi ve hang kiloklok. Tua mana i tut phah khete kitan. Tua dana a kizang thei laite i zat lai ding. Khat pai le hang a kop cing lo hong suak. Tua dana van khawng, na khawng, puanlum zong tun 2004 kum US ka tuna puantung siapan jacket, leta jacket hong leisak tu dong silh lai kai ve. Kum sima nih vei thum vei silh kai ve, silh lai. Deih mahmah e. Kei a hoih hi ka cihna hi tuan lo. Na i neih peuhpeuh man a manpha lo banga lei zo lel, Pasian hehpihna tawh lei zo ta. Inn lamah puan i neih khat, mate, a laisai siamah cingkhiak in a thei tam. Tedim sang ka kah uh a, U Dim zong om, Piangpinu zong om. Sang kah tak cianga puan a san bekbek a silh hi loin khat bek a nei ai ve. Hih pan ai ke hih nun puan hi a san a lawm tua bombi a tawh kek pen te maw khat a cih dana maw. Tua pen a kiu khawng kikek ai ve, mawza puante bang mate, kiu bang kek phop. Ai kei le a vanga silh hi lel. Lum lel hi ven, kum tampipi kisilh e. A khut tawh a khui thei ten ai kiu teng phopsak e. Kisilh thei hi ven. Tun pen Pasian hehpihna tawh nei lua, inn dim kei mate. Khat veivei ciang nupite bang, i nikte en la pekhe ngam sam lo, la deih nawn sam lo, koih venvan, bizung a ka, singkuang a ka koih. En zel, ka ten ding om lopi ci zel. Ka silh ding om mahmah lopi ci. I silh ding a tam lua, i deih a om nawn lo. Pasian hehpihna tawh thupha sang lua ahih mana tuate kinusia. Banga kizongsang maw, siatna lamah tua pen i lungsim i kipuah ding ka gennopna hi zaw hi cih van le nate zong kem ding hi hang. A sia cip ahih kei nak le zat sawm ding hi hang. Lei beh, lei beh. Mate, a hau mahmah hi sam lo, hi sam nai lo viang. Ei pawlpi sung bel million na i om zongin tua ban a, bang a le kithei lo bel om sam lo ding hi ciang maw. Tua ahih manin ah van le nate zong kem siam ni. Tua khit ciangin ah, tua van le na i kepna sung mah zong duhhop huaiham luatna nei kei ni cih maw. Deih lo liang. Tun nupite gen leuleu leng deih lo liang, na khempeuh kideih deih. I deih luatna in i lungsim hong mawlsak. I deih luatna in mi hong hazasak. Tua khit ciangin ah, hih tengah a dang khat gen ni in ah, lungsim ah mi kihaza baih mahmah hi. Mi ta ciang mi phat ding hi leng zong baih kisa mahmah hi. A hiang mi pen maw, i phat ciang pen ei sang a niam zawte bek i phat ciang nuam kisa hi, ei mite dan maw. Na sang siam uh tam? Ei mite dan mi khat nin phat ding haksa kisa vet lo. A hiang hoih sa pian ding. Mate, na sia sa pian ding. Mawtaw khong om kiukiu a la hoih sa mei. Ci ke. Phat ding haksa mahmah ci hi e. Ei sungah bel ken tuak ngei lo kai ciang maw. A kuakua tawtaw banga om ngei lo i ciang thei lo kai ciang tuak ngei lo. Nunga nupi khat i a gen hi in ah, state dangte khat i a gen hi in. Ei sangin ah nuam a sa zawte, hoih i sak zawkte, lian i sak zawkte, pil i sak zawkte pen i phat ding haksa kisa mahmah hi ci. Ama i a ne cet kawk ding, tua dan ai ve, ci lian ding. Phat ngei lo ding, ci ciat se hi tua nu i a genna. In ah, ei tawh kilevelte i phat ding haksa vet lo hi ci. A hiang i sang zaw, maw, i etpite, thupi i sakte pen i gensiat ding, i phat ding sangin ah gensiat ding, baih kisa zaw hi ci. Tua gen hi. Tua khit ciangin ah, deih luatna ci leuleu ei. Deih luatna sungah na khat peuhpeuh deih lua. Deih lua in ah, tun bang Pasian hehpihna tawh nu le pate inn lamah a dam lai zong a nei om hi ve. En hih tengah deih lua in ah nik le puan silh zawh lo a nei in. Inn lamah i nu i pa i sanggamte silh ding cih thadah nek ding na leng pongmana ne zo lote. Khak kisawm lo hiam ka cih hun bang om thei e. Tua bang khong zong deih luatna lungsim in ong zawh tak ciangin ah, unau sanggam nu le pate na leng tungah itna ong kineisak lo thei ahi kha tam cih zong tua sungah i gen, kigen nuam hang cih maw. Tua khit ciangin ah Pasian zahtakna tawh siangtho sinsen ding ci. Pasian i zahtakna tawh ci ahih manin biakinn i pai ciang siangtho hang ei. Mete nipi ni ei zong tun kikhawm i pai ciang siangtho sitset a pai ve. Maiphiat lo a kuamah kiom lo, puan khek lo a kipai lo, siangtho. Tua mah bangin i inn sungah zong mite hong muhna thupi lo a ci hi lo hi ing. Mite bek thupisak ni a ci hi lo hi ing. I innkuan mahmah i kipuahphat loin, i innkuan mahmah tukum bang kum ei a, i pawlpi thulu bang ei a, picin kum i ci a. Tua hi cianga i innkuan mahmah pan i picin masak loin, i innkuan mahmah pan i kipatkhiat loin, innkuan sungah i ki-it masak loin, mi tung itna i gen ding nak baih lua, gen ziau, gen ziau nak baih lua, lettuih i zatkhiat taktak ciang a haksa hi. Tua ahih maninah i hihna khempeuh ah ka innkuanpihte mah thupi pen, ka innkuanpihte an nek ding mah thupi pen i cih zawh den le bek tua inah i innkuan sung Pasian lim le mel a sun hi pan ding hanga, tua ciang bekinah mite nek theih ding. Tun kei bang tua dan ka gen tak ciang sianu hinah i kisuan hun om e maw? Ei zong kisiam lo e, mihing i ca kisiam lo. Siatna khawng mate, ung kimu tamzaw. Ahi zonginah bang hiam ka gen nop pen, Pasian zahtakna tawh siangtho ding ci. I lungsim i sianthosakna koi pan kimu hiam cileh, i tate kampau pan kimu ei maw? Mate, i tate gamtat pan kimu ei. Na tate koi bangin na hopih a, na tate nang hopihna tungtawnah nang li lungsim puakzia kithei hi maw? Mihing khat i lungsim. Nang i, bang ei a, tua ka gen cianginah parenting zong hi kei a kah hi khang. Ahi zonginah mihing mite mai-ah, Pasian mai-ah i siangtho theih nadingin i tate mite nong muh tak cianginah i tate hong hopihsak tak uh ciang tua tungtawnah nang i lungsim, kei i lungsim kimukhia thei hi cih maw? Na gen inn pan nu le paten na gengen nak le na taten siate ahi zong, siamahte ahi zong, ai kei le a sanga sia siamahte zong a muh tak ciang, a hopih uh tak ciang tua tengah a lungsim uh kilang hi. Tua pen ei nu le pate i lungsim na na kilangkhia hi cih zong tua i theih khinkhian ding ci ni maw? In thumanpha ahih manin tua gen nuam ing ei. A khit cianginah Timote masa a lian 4 a neu 12na sungah, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in ci. Hih thulu zong gen ngei khinin tuma kum 2 lai khawnginah thupi sa mahmah ing. Khangno ni, khangnote i hun ahih maninah nisimin i nuntakna sungah mite in hong simmawh loh nading dena i zak dan mahin khangno hi napinah amau i hih theihna ciang tawh nu le pa huh panpih uh cih pen a kisimmawh thei lo ngaihsutna a nei uh, a picing ngaihsutna a nei uh ahihna kimukhia thei hi. Tua pen i khangnote sungah hih bangin i tate sungah hih bang ngaihsutna a om pen thupi mahmah hi. Kisimmawh thei lo ding ahihna a pulak nuam hi hang cih. Kampauna ci. Denin a paunate sungah kam nem thei mahmah uh ai ve, kam khum thei mahmah uh ai ve. Tua nu le pate a itna uh kimukhia thei. Mite a hopih dan uh a kampauna tungtawninah i zak danin tua hong genkhia nuam hi hang. Gamtatna ci. Gamtatna kilawm lo a hong gamta phangphang lo pah uh ai ve. Pulpit ahih man zong hi lo. Amau ngiat, mate, khangno sungah ahi zong, Sunday school ahi zonginah amau dan thei mukhak ahih maninah a gamtatna ngiat uh zong a kilawm loin gamta lo ahihna a pulak nuam hi hang. Itna ci. Itna i cinah pawlpi khat, innkuan khat i hih manin sanggam ki-itna kilah den ding thupi a, ki-itna mah i neih zawh ciang bekinah kipumkhatna om thei pan ahihna zong tua pen i tate tung paninah, khangnote tung paninah kimukhia thei hi cih zong gen nuam hang. Tua khit cianginah upna ci. Upna nei lo hi mawk leh, mate, i taten upna nei lo hileh a ut bang vua gamta ding uh ai ve. Tuhun tak cianginah Ohio State ah kanza kikhunpiuh ta inah a ut bang vua te pu mate nam kei ding uh ai ve. Ahi hang i tate Pasian thupha ahih dan, upna a lungsim sungah ci le sa lunggulhna zong khat veivei ciang khangno hihna tawh sin nuam kha mai ding uh ai ve. Ahi hang tuate sanginah amau pen a upna khat uh a sungvuan na teng khinkhian ahih manin, Pasian thu a neu pan na zakha ahih manin, tua a upna inah na kikemsak zo uh hi cih a gen nuam zong hi hang. Tua cianginah sianthona ci. Sianthona i cih ciang pumpi sianthona hi a, lungsim sianthona hi a, gamtat sianthona hi a, pumpi kikepna zong ahih maninah khangnote tunin a diakdiakinah na pumpi na kikep zawhna pen bangmah tawh kiteh thei lo Pasian hong piak Kha Siangtho tenna innpi a kem na hih manin ah mi manpha hi teh cih tua hong pulak nuam ing. Na nungak na tangval khangno nuntakna pen siangtho sak in. Zi pasal na neih loh buangin ah mi tate kawi zanzan kei in, luppih zanzan kei in, bang hang hiam cih leh tua na bawl bang lian mah in ta na neih kik ciangin ah na ta tungah hong tung ding hi mawk hi. Mi tate i bawlsak leh ei zong ni khat ni ciang Pasian in thupha hong piak a zi le pasal nei om lehang i vawh bang lian ah a at dingte hi mawk hi hang. A kisamsia hi lo hi hang. Pasian kammal in ci hi. Tua ahih manin khangnote, nu le pate, i tagual, i tugualte it in huai ding hi hang cih, ci le sa lunggulhna, minute tawmvei sung lunggulhna lel tawh i tate, i naute a hoih kha, a ho kha i om khak leh i biak Topa Pasian in Kha Siangtho in hong uk ngiat hen la mate. Tate tungah itna a nei ding, nau bangin, i ta lian bangin lungsim a nei thei ding i biak Topa Pasian in ah tuni taka kikhawmte le online pana ngaite khempeuh tungah zong hihte ci ni maw, thu tampi tak i gawm tuahsuk gawp hi in ah, na san thei lo uh om khak leh zong, ka cih dan mah in ah, sian un tuang ci, ci in ah ei i natna, ei i tuahkhak tawh kituak in ah hong telkhial lo zaw ding in ah, mate, hih pen thu manpha hi a, thuman hi a, mi tampi tak gen ngam lo i gen tak ciangin ah kimukhial thei. Tua ahih manin ah mi tampi gen ngam lote i gen ciangin zong ei zong dan kithuak hi. Ahi zongin ah tua dan i genkhiat tak ciangin ah mi tampi takin na noptuampih in ah na nuntakpih uh ahih manin kei a kipan, kei a genkhia nu a kipan, a zate bek hi lo mate, a genkhia nu a kipan kipuahna, nuntakpihna kinei, kidop siam semsemna kinei ahih manin ah hihte hangin ah i nuntakna sungah i tate lamlak siamin Kha Siangtho deihna bang hi a, i pumpi pen Kha Siangtho tenna hi a, mi i hopihna dandan i tate tung pan matpong ten, ahih kei leh limlanga ki-en dan lianin kingaihsun den hi lehang i tate pen lam a tangtaka a lak ngam lo, a nuih mai dinga a lak lo, a lak thei lo kuamah om lo ding ahih manin ah hihte khempeuh Jesu min tawh a kizawn hi ni. Kalsuan khawm ni, sem khawm ni, mapang khawm ni. Pasian upna sungah tangtakin a kalsuan nu le pate hi ni, khangnote hi ni ci-in ah tua teng a kizawn le a kihanthawn hi hang. Lungdam thu ngen ni maw, lungdam kohna thu ngen ni. Minthanna, ukzawhna, vangliatna tawh kidim a mihingte ka nuntakna hong kem tawntung kong biak e, Pa Pasian, Kha Siangtho in lungsim damna, lungsim tawldamna hong piaksak in. Pumpi dam lote in Topa Pasian a lamdang in ah zan khuamial hun sungte ah ihmut kal in ah Topa dam siangthona ngah in zing ciang na thawhkik ni, nipi siangtho ni zingsang thak ah na vak zaw, lungsim na vak zaw, lungsim cidam zaw in ah a khang lo ding thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni-in nangma mainuai ah biakbuk sungah zuan mimal kim khat ciat tungah, Pa Pasian aw, ka zak uh thu le late, ka zak uh late mahmah in ah nangma hoihnate nong musak a, Kha Siangtho lamlahnate nong ngahsak a, bek tham lo in ah Topa Pasian, ka kihopsawt uh thute in ah, Pa Pasian aw, khat bek nih bek i lunggulhna hi lo a, nangma kammal i nong gen, nangma kammal i nong lah thute ahih manin, Pa Pasian, hihte hangin ah Topa Pasian aw, ka nuntakna sung uah, ka innkuan sung uah, ka mimal nuntakna uah Topa, nangma deihna bangin kalsuan zo a, Kha Siangtho lamlahna, ka pumpite un Kha Siangtho tenna innpite ahihna phawk semsem in ah, a kikem zo, a nungta siam, mite ading bek hi lo Topa Pasian, ka innkuan sung tektek mahmah uah a kikem siam, Topa Pasian, lam a kilak siam mimal kim khat ciat ka hih theih nadingun ka zak uh thute Topa nangmah in hong gahkhiasak inla, hong pokhiasak inla, Topa Pasian aw, ka innkuan sung tektek uah a zang siam mimal kim khat ciat hong hisak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, khangnote in zong, Pa Pasian aw, amaute i hunte hong hawm in ah Topa, amaute i sepna bawlnate, nu le pate tungah itna a lahnate uh ahi zongin, amaute i lungsimte ahi zong hong suahkhia tanote tungah zong Topa lungdam ung. Pa Pasian aw, amaute hangin ah Topa Pasian, i tengah om khangnote ahi zongin, online pana a zate ahi zongin ah Topa, Pa Pasian aw, khangno ahihnate uh a manpha takin zang thei semsem a, lampi manin bang ahi hiam ci-in a kan siam in ah Topa, a mailam kalsuannate uh Topa tangtakin a nungta siam mimal kim khat ciat nong suahsak nading zong Topa na khut siangtho sung hong ap ung. Nong zawhpih, nong kalsuanpihnate hang lungdamna ko in, ka neih lai uh mailam nuntakna khempeuh nangma Kha Siangtho mah in nong kithuahpih a, nong lamlah a, damna, maitaina tawh Topa nangmah hoihnate nong muhsak zel ding utin Jesu Khrist khat bek min siangtho suan na khut siangtho suan ka hun ka vai khempeuh le ka nuntaknate uh a thakin hong ap ung Pa Pasian aw. Amen. Lungdam e.